Baduo juo mari. Duonyo? Indak ado tahu urang kamari. Tuak, tuak, pitih masuak, tuak. Lompat, Mat. Ha. Pangak siko, Ben. Tonang lah, Lang. Siko den bajanji jo Dawat ni ko. Are. Ado proyek nyo. Tonang, Lang, banyak pitih. Yo, yo tu. Iyo, anyo minta tolong ni ah. Tunggu siko lu. Are. Ah, indak baa-baa, Ben. Takuik, Mang. Poi je lah. Tonang lah. Poi lah. Iyo, iyo. Takuik, Mang. Asa jan ka maliang je lah, Bro. Nah, dah. Lamo nak sobok, eh? Madeko nah, lah, sobok. Lamo nak sobok, kalian. Jadi apo proyek kini? Baduo juo mari. Duonyo? Indak ado tahu urang kamari. Ndak ado lah. Ko jan kecek-kecek urang, Mang. Ndak, nyo manga ke? Ko dah gek Datuak dah nak proyek ah. Datuak dah je ndak ado lah. Eh, ko mangko sudah wasiat dagiang ka den ah. Mat. Deh, deh, deh. Ya, Mat. Jadi ko tahapnyo ko dah? Yo, ko tahap ah. Nyo oroto ko ah. Di bukik ko di Tobonam di Datuak den ah. Jadi ko nan ka awak cari kini. Bukik Sulawesi ko dah? Nyo ko, ko liek ado nyo dagiangnyo apo nyo petanyo. Ado petanyo. Alah, turuan peta ado beko. Di bilo awak mulai ko lah ko? Kini mulai. Bilo ka awak ka dapek pitih? Tuak, tuak, pitih masuak, tuak. Yo, yo. Harta Datuak Kirun. Satu, berdoa. Berdoa lu, Bang. Tu. Kua mo duonyo? Berjalan ke batang durian sambil maendus-endus. Batang durian. Ten yo. Wah, iyo, ya. Ah, itu mangko. Durian. Masak durian. Nak babuah durian tu, Bek. Pijak si kuciang dah. Mano Mat cako? Oi, ni ya ah. Mat. Eh, pajar. Mang. Ya, keken buta-buta dah. Baco ko dulu baru bajalan. Ko ado panunjuk jalan nah. Iko duluan lu ah. Menengadah ke atas, kalau tidak ada buahnya, pindah ke batang kulit manis. Eh, indak buah dah, Ben. Oh, indak ado buah ah. Indak buah dah. Angkok apo baun siko? Tu ado baun. Hah, tu tang kulit manis. Hah, tang kulit manis. Ko nyo ha. Jangan lupa. Jangan lupa tersenyum sambil pergi. Jangan diambil buah kulit manih. Murah. Manih murah. Kulit manih murah. Ah, ni nyo, Ben. Jangan lupa tersenyum dah. Jangan lupa tersenyumnyo ya. Selamat, Anda berhasil tahap satu. Jangan mengeluh. Silakan mendoceh. Mendoceh tu benda lah tu. Mengeluh. Meniko kat anak. Tu kat. Itu kan, Mandoceh. Mano ka Mandoceh, Ben? Ado-ado suruah, ah. Ado suruah, nak senyum ka batang kulik manih suruah. Amat cako mah. Alah, bilo cari, Ben? Mat. Deh, lolok tu lah. Nyo lah. Oi. Lolok, oh. Ah, indak den pai dah. Konek den ni. Cari batang pinang terdekat untuk jarak kulit manis ke batang pinang. Ukur. Nah, kalau kua ka? Oh, pas, Ben? Pas. Ah. Hanyo lah, Ben. Setelah ukur, ambil nafas panjang. Lalu, ambil nafas panjang lu. Hormat ke atas batang pinang. Ke batang pinang. Hormat. Krat. Ah, goyang pinang sebanyak 10 kali. Goyang pinang, Ben. Lalu kabur. Tambuan, Ben. Neh, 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 neh. Neh, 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 neh. Ade, dia ada. Dia ada. Dia, Ben. Aja. Aja. Lobah, Mang. Deh, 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 deh. Nampak nyongek batang pinang kiro, Mang. Deh, deh, deh. 10 kali lo yak suruah. Deh, deh, deh. Tapi ko selesai tahap dua dah. Nak pulang lah, den ndak tahu leh. Bialah atuak-atuak den siko leh. Nak bongkak-bongkak den lah. Maaf, membuat ada sedikit berpeluh. Nak berpeluh lai lah. Tabik peluh aja. Banyak ah peluh den lah. Aku tahap tigo lah dah. Panjang lah, Ben? Ndak, tahap iko je lah. Amat, soto dah Amat, lolok-lolok je. Beko pambagian ndak iyo lah. Iyo lah. Ah. Mundur tiga langkah, Mat. Mundur. Satu. Dua. Tiga. Kek cako lo liak ah. Ke kiri tiga langkah, Mat. Kiri, kiri, kiri. Ken, Mat, kiri, Mat. Tu kanan. Ken kiri. Ayo, banyak, Mat. Kiri. Dua. Ha, kulik manih tibo. Kanan tiga langkah. Kanan baliak. Tu. Dua. Ha, siko liak ah. Lalu, melompat satu kali. Lompat, Mat. Ha. Sambil tepuk pramuka. Pandang tepuk pramuka, Mat. Ha, ha, itu, Mat. Alah. Lalu, menoleh ke depan. Ah, tu nyo, ha. Ha. Lihatlah batang cipedak. Tu nyo dah. Batang cipedak dah. Iyo, tu cipedak dah. Dan panjatlah dengan hati senang. Hehehe. Boleh panjat, Mat? Dari situ gini, atu-atu kan datang ni, kan. Ha, tak. Pakai cipodak tu, Mat, ah. Ha, iko nyo, ha. Panjatlah, eh. Panjat ni, Mat. Ko iyo dah, ha. Tak cipodak tu, Mat. Mai? Atuak-atuak den. Atuak-atuak den. Eh, ko, ha. Itu, Mat, bawah, Mat, bawah. Ko dah. Itu, Mat. Iko tu. Itu nye. Iko tu atuak dah. Oh, iko nye sepatu nan suruah atuak den cari dah, Mat. Huh. Atuak den lah bara kali nyuruah den cari sepatu. Cari sepatu den cak mang, ilang katiko burung. Ha, iko nye. Huh. Makasih ya. Den pulang lai. Mai, Mat. Hah? Olah tu, Mat. Olah tu sepatu kiro. Eh, lah kono otak kiro. Sepatu tu. Ha. Eh, indak otak karun. Itulah otak karun atuak ah. Ah, makasih ya. Den pulang lai. Wah, cik lain lah. Otak. Ha. Tuak, konyo tuak, sepatu atuak, tuak.